Dolamara Cultural Office along BJP atum pen educative meeting padoponlo. Sonsi pini Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Dolamara Cultural Complex Office along BJP atum pen educative meeting padoponlo. Lapen bangso meeting along nangkachetongdun Duarbagori Mondol President Sir Amoron Terang lapen BDC Chairman Sir Sarkoi Rongphar lapen Dolamara Town Chairman Sir Mongol Sing Terang lapen akaprek akaprek atum chetongdunsi ardi pidunlo. Lapen ke Sir Amoron Terang sitame jumisen alam thanponlo. Lapen BDC Chairman Sir Sarkoi Rongphar sitame jumisen alam thanponlo. Tangte pherangke athengno kaningje alamle arjupon lonang. Dolamara pen Avinash Tokbi report, North East Today News. Aphrangsi Duarbagori pherangke abitung atum aphan akero bepar piklo. Nelitum pini nelitum kedo amei along nelitum humri kevang mate nangchetongdun thek apot. Lasi pini nelitum Duarbagori BJP Mondol Committee pen nelitum mei kedo kaprek alam kali. Nelitum la party angbong along nelitum criteria, guidelines lahai do, lahai aputhaksi nelitum la dak Duarbagori MAC constituency angkang arlo dak lapu 14 PS abang Howraghat le alanglitum pensi nelitum la leader pensi than chimumlo. Lasi kevang ilang apor sitame Duarbagori along BJP ingtangvik ilang. Non kedamtang apor sitame nelitum theklonglo, kadokave ta chinilo. Phongni apharman, phongni aphong an abangke opposition, Congress, APHLC atum ana methang asong aphan ning kachethe kave, BJP aphan ning kethe kedo ajoine si Duarbagori BJP Mondol Committee mate Team Karbi Anglong atum keja kedam keme pen ajoksi BJP asong along vanglo. Lasi choro parpiklo Duarbagori local MAC alanglitum sitame dode sangse Duarbagori chingthur nangji mate Duarbagori apharman alangli sitame isi mesen nangji pu kamatha pen keklem kedam ponthek apot laso alongsi Duarbagori arat sitame kedamtang apor kechokche kelele do-an chisikar mate alanglitum ning chiruisi kevang ilang apor sitame BJP along dothip pu apharman phongni aphong BJP along chepanglo. Lasi non sitame dolang, lasi ansose kevang ilang apor Duarbagori along BJP ladak ingtangvik ilang lapen ansose ladak BJP asong atumsi haiverjilang. Lasi non nelitum la leader atum an pen sitame nelitum dopet lang, along tin sitame chedothip hangjang lang. Lasi nelitum ahin pen thangnat kipuji alam avelo, kedam lang kevangji apor la election mate la Bidhan Sabha election lo, assembly election sitame mesen pen nelitum pahai ponji aphan nelitum non amat chingvai chingsai ponbomlo, lahenlo.